A zan hnihnak tiang lam a kan hruaitu kan Pathian in sunparnak co ko seh. Bual peng si cu ka duh nai sai lo. A zei si paoh ah nai nai le duh i kha a vun lawmh tuk na i a vun chim i keimah chim chih ve lo kha ai thlachiat le a vun silh nalh mi si. Ka theihthiam ve ko. Kha kai lawm. Minung tampi nih cun revival ti hi zeitindah nan tah ti cun van hla sak i holh theih lo hla sak i laam khi revival tiah nan ti i a si ve ko i a phun khat lawng khi si. Revival timi cu ai hlau ṭhan ti khi si. Revival timi cu ai hlau ṭhan timi si caah tutan ah ai pum bal lomi kha an i pum revival. Chera chikat a pe ti lomi kha thawngtha bia nih a pemh tan ah a pek ṭhan cang revival. Thlacam bal ti lomi kha thawngtha bia nih a nunnak bia chim caah thlacam ai thok ṭhan cang revival. Cucaah kan ram nih a herh taktak mi hi lam revival nakin nun revival herh deuh. Bawipa sungah cu ko seh. Kha kha theih thiam hau. Cucaah tutan cu a bia kha usa kan pe lai. Thangthat cu a zungzal in rak thangthat u ti. Nanmah lawng um lio zong thangthat khawh si ko. Nan inn zong ah lam khawh si ko. Nan rianṭuannak zong na duh le va lam te ko. Lam khawh si ko. Pathian bia cu chimtu um lio na ngaih le cun ngaihnak caan um ti ai lo. Cucaah a bia tu kha ngai ta rih. Lam tu cu khuazei paoh in a lam kho ko. Mi he lam lawng ah a lam mi khi ka lunghring. Mikhi cu lungthawh thlarau a tam deuh. Nai lawm taktak cu nangmah pakhat pi lawng zong lam ko ca. Habakuk cu lo thei vialte car dih i saram vialte nih thi tak i a fanu fapa vialte an nun liam hmanh selaw amah lawng nih Bawipa thangthat ko si teh. Cucaah cun thangthat cu nai lawmh taktak ahcun nangmah lawng pi thangthat khawh si ko. Keimah zong khual ka tlawng inn ka tlun i a chilchang ahcun inncung barandam va kai hallelujah Bawipa ka lawm tuk Bawipa ka thangthat caan tampi um ko. Cucaah Bawipa thluachuah rel ahcun mah lawng zong in lam khawh si ko. Bawipa thluachuah rel thiam cun mah lawng zong in hallelujah au khawh si ko. Mi au lawng ah au ve, mi lam lawng ah lam ve ti cu mi hna rin thluachuah he ai lo. Cucaah tutan cu thangthat nan duh ahcun caan tampi um ko caah thawngtha bia tu cu a chimtu um lio te khin ngaih awk a um i cun thawngtha bia chimtu zong ken ken mi thawngtha ai lo cio lo ai lawh cio lo caah nan theih tawnmi zong khi a si lem lo men lai kan khoihmi ram ai dang cio cucaah cun a bia tu kha tam deuh in kan chim lai timi kha pakhatnak a pahnihnak ah crusade pakhat ah thlarau fatak kan hrin khawh nak hnga ding caah cun speaker lawng lawng hi rian a ngei lo i bawmh dih hau i bawmh dih hau nu nih nau a pawi i sui lungun chaw le va nih a cawk khawh lomi fa a sunglawi tukmi naute a ngeih lai ahcun nganfah a tuar i a luthlung in a ka chek tiang a thlan a chuah hnu nganfah a tuar cikcek hnu lawnglawng ah nau a ngeih khawh bantukin crusade pakhat nih thlarau fa kan hrinnak a ning ca cun thlacam taktak zong hau mitthli tlak zong hau rawlṭam zong hau tuar zong hau pek zong hau cu zong bual peng zong crusade kan tuah kum khat vui ni tiah an tuah ve ca kan tuah ve te hlah na tuah ahcun nubu rawl zong ul pau Khrihfa upa ṭap zong ṭap pau an tuah ve kan tuah ve timi thlarau fa hring lo ai biatak mi lawng nih thlarau fa an hrin Bawipa sumba cu ko seh cucaah tutan ah thlarau fa kan hrin khawh nak ning caah music tumtu zong a biapi tuk thlacam cikcek khau David tingtang cu Bawipa nih thluachuah pek caah Saul zawtnak a damter bak Singkar zong thlacam taktak hau. Zeitluk aw ṭhat zongah Bawipa nih thlaw a chuah lo cun mi nun a khoih lo. Speaker zong cu ṭhiamṭhiam. Cu bantukin mipi zong nih bawmh kan hau. Inn ngeitu nih nan i biatak lo ahcun. Jesuh man a chuahkehnak khua Nazareth ahcun biatak a chim in khuaruahhar a tuah lo a chuah tak bak thinlung innka ai ongmi Galilee ahcun khuaruahhar thil a tuah ko. Cucaah boruak a rit a rit lo ti zong a um bak. Boruak a rih tuknak Khrihfa um ko. A zan deuh na um ko. Mah balte chim phung a si lo kan hei chim lo si ko. Cu bantukin zan zan ah ka chim bantukin Andrew cu a pakhatnak bik zultu a si i a rian cu mi kha va sawm i Jesuh a tonter si bantukin hika rami vialte nun siaherhnak na ngeih i Bawipa ram kauhnak caah tel na duh ahcun na hmur na ka kha ra siang. Tuzan hi ka pum hnga maw aw, ka leng hnga maw aw tiah ai lak lo in pakha ra ko i pum ko si lennak caan a dang um te ko lai tiah na sawm cu ra bak lai. Cu cu nawl ngei nun thluachuah kan kan i ham na lai. Thaizing zan cu minung pakhat in pakhat cio kan sawm lai. Minung pakhat in pakhat cio kan sawm lai. Cucu Pathian rianṭuan phun khat. Na sawm na dawhmi nu na dawhmi pa nih biakinn a phak i Bawipa nih thluachuah pek i Jesuh ai ton ahcun cucu Pathian rianṭuan si ko. Cucaah cun lungrual tein ṭan kan la ṭi hna lai. Music zong a ci tuk. Lautu zong an thiam tuk. Hika zong an thiam tuk. Mi thinlung kha a hliphlauter. Mah balte cu music zong hi hman thiam hau. Minung pakhat nih bia chim cuahmah lio te na music nu lei ten duhsa te vun ti piak cun feeling tuk mi thinlung lut na thang tuk ti ahcun a chimmi kha kan thei ti lo. Kha bantuk tete zong khi cuai thlai thiam hau. Cuai thlai thiam hau. Cun thla kan cam zong khin kan hnulei te music keyboard nih duhsa ten a zul ahcun a nuam tuk tiva luan te khi a luang nain thang deuh in a tum sual kan cun kan thlacamnak vialte kha a block dih. Pathian dawtnak in thawngtha kan chimnak kum 20 le kum 9 si cang. Khuapi zong kan chim, khuate zong kan chim. Cucaah cun i bawmh dih zong khi hau. Hla zong khi thiam tak hau tu hla hruaitu nan thiam tuk. A ram to in saupi na zi cheu te na na kan dirter chi chet ahcun a thri fak na a keng fak na a nau in fak na si lai. Maka cu na zi cheu te na kan dir kan cun thangthat hla si ti lo ai puan hla sang lai. Lautu ah ka chim cang. Keimah ka far chuapi a va hi piangthar bak mi si AG si e. Crusade an vun tuah cang ma speaker pa nih Hallelujah Amen a vun ti. Hallelujah Amen Hallelujah Amen vui thum Hallelujah vun ti Amen. Cucaah zeizong vialte hi ning le cang tein um. Zeizong vialte ning le cang tein um. Zeicah hika lam a duh lomi an um lai, lam a duhmi an um lai. Baptist an um lai, believer an um lai, zuphi an um lai. Level ai lo cio lo. Mah khakha a karlak teng kal thiam hau. Thawngtha kan chim tik zong ah thangthat nun kha fak tuk kan kalpi i mah lawng te kan focus cun khika lei ca khin zeihmanh si ti lo. Cucaah mik hau. Ai mik hau. Zeicah tu ah hin tang thlarau lei tang nga nan um lai, thlarau dai tang hra nan um lai, thlarau lei tang cheu nan um lai i tang cheu ca lawng te ka chim ahcun tang hra ca khan cun ei awk um ti lo. Tang hra ca lawng te ka chim ahcun tang nga ca khan kir a hau hnga. Cucaah thawngṭha chimtu zong hi timing speed zong ka thiam hau. A ram te khi thlak thiam hau. Cu bantuk te khan hlahruai zong thiam hau. Thawngthanh zong thiam hau. Zapi thlacam hon ahcun sau tuk te hna thlacam ki mi neng. A cheukhat cu zapi thla kan cam lai ram le miphun cat hawi dang nih an cam cuahmah lio khin amen hallelujah amen hallelujah i ti ter riangmang in hawi dang an dih cuahmah Bawipa na salnu ka ṭahnak le oh thingtang le lungtang ka thlacamnak khi hon ke Farasi thlacam ka man tuk tette khi theih thiam hau. Cucaah cun crusade pakhat ahcun timing aa khah hau. Music lei a zici tuk, hla lei a zici tuk, singer a zici tuk, chairman zong nan chairman pa a thiam tuk. Saupi biachim mang lo. Chairman te na sau tuk biachim cu ani cu chairman a tlaih i a biachim a thiam tuk mi an piang thar ti um be lo. Chairman nih mi pian thar tar bal lo. Ahcun tawi fiang te kai ti sila za ko. I siala le ka zoh to le saupi chim ti zong a thiam la lo. Kai nuam tuk ee. Zeicahdah ka sinah lawmh bia chim ve lo nak ka duh lo. Kha asin tu zan ah kan zapi te i ruat ning ka thim i Philippi. Nak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih teh na hna an ngamter maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si. Thinlung ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um law kai lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah. Cathiang kan relmi kan dihlak te cah Bawipa chawnhnak kan pek piak seh. Tuzan cu biahalnak in kan i thok lai. Tuzan a rami hi na piang thar lo in ti ning law tasa cuai hmanh nan ngamh men lai. Na piang thar taktak maw? Thlarau na co taktak maw? Cucaah Jesuh nih Matthai ngan pahra, Matthai ngan 11 ahcun timi cu thingkung cu zei bantuk kung dah a si ti kha a thei in theih khawh si a ti. Thingkung a ṭhami cu a thei a ṭhami kha a tlai i a chiami cu a thei a chiami kha a tlai ko a ti. Thingkung nih mitsur thei a tlai bal lo e ti. Mitsur ruang nih thing thei tlai bal ve lo e ti. Cucaah nang na piangthar lo, kei ka piangthar ti len hau lo. Na piangthar taktak maw? Ti si cun na pianthar tak cun Khrih dawtnak, Khrih chung na umnak nih hin an ṭhawnter maw? Pum ah an teimakter maw? Pek ah na ral an ṭhatter maw? Thlacam nun an ngeihter maw? Mi ngaihthiamnak nun an ngeihter maw? Khrih chung na umnak nih hin an ṭhawnter maw? Nihin ah hin kan Laitlang hi revival cu thla bak i kan lam bak Bawipa cu kan thangthat bak a tha. Zeicah thangthat awk ai tlakmi Pathian si. Thangthat bak ding. Sinain kan nun in ka zoh i bia ka khat ruang zong kan nuar. An duh lo ning bia ka khat kan chim cun lainak kong hi vui thum thliahmah te chim. Kei cu a rauh hlan ah ka nunnak hi pek cang lai. Misual hna nih an ka leirawi lai, vawlei pumpi caah, vawlei mi caah ka nunnak ka pek cang lai tiah a thi lai nak kong vui thum a chim lio Peter nih ai thawh i, Sayapa, ka thi cang lai timi bia chim lengmang hlah. Zeicahtiah kan lung a rawk dih sual lai. Kan inn le kan lo vialte kaltak kan in sul. Ka thi lai ti hlah. Cun thi hrimhrim hlah. Thihnak hin na cungah tlung hlah seh. Zeicah kan in siang lo ee. A ti lio khan Jesuh nih Peter nangmah ṭheuṭheu a ka dawtu na si. Changreu panga le nga pahnih ka kartar i khim kirkiar te nan ei. Khuachia ka ṭhawl i mithmai ṭha nan co. Mizaw ka damter i mithmai ṭha nan co. Ka thi lai ka ti tikah ahohmanh Johan te hna Jeim te hna ka khat hmanh an holh lo. Nangmah lawnglawng a ka siang lo tu le a ka dawtu na si tiah Jesuh nih a ti lo. A ti lai tiah nan ruah cu ti lo. Peter nih kan siang lo ee Bawipa na cungah thihnak tlung lai seh ti bak Jesuh nih Satan kal te. Satan kal. I thawn Satan. A ti bak nan Peter a nuar maw? A nuar maw? Jesuh zulh a ngol maw? Bual peng nu bu pawl he sialal nih Satan international eh sialal Satan na kan ti te. A tha kei cu CCF ah ka lut la. Nan nuar tuk lai ni cu mak cu ni kha zeidah langhter biatak na pem lo timi kha langhter. A bia na hmin lo timi kha langhter. A bia na fiang lo timi kha langhter. Na lam le na kuimi nih khan na hram an fehter lo ti kha langhter. Cucaah Khrih Jesuh cung na nunnak nih khan an ṭhawnter maw? Zohhmanh, ka chim lengmang mi Israel mi hna cu Philistine ral he an i diar awt lio ah dongruk a sangmi Goliath nih a dir hnawh hna i Israel mi hna ra chuak u ngai hmanh a phu phu in kan i tuk ahcun a herh lomi thisen tam tuk luang lai. A herh lomi nunnak tam tuk a liam lai caah kei Philippine lei ka chuak lai i nannih kha Israel lei pakhat chuak u pakhat le pakhat kan i tu lai aa teimi paohpaoh nih ram kan hruai lai ti zing a vikhat chun a vikhat za le vikhat Goliath nih a dir hnawh lio taktak nak khan Saul siangpahrang thawk in ralkap a liang cungah bo a khat i tleu in huham a ngei i rumra a tuah i vainam a bei i thir luchin ai chinmi pawl kha Goliath a au taktak tik cun ahohmanh ka khat zong an chim lo i an lu hmanh tung ngam lo burbuk tang an bok dih. Khrih chung na nunnak nih khan an ṭhawnter maw? An bok dih. Dawmi le nau hna, Khrih chung kan nun le nun lo hi cu mu kan tonmi harnak nih khin dawkaw zumtu tak le tak lo cu a kan fianter cu. Kan tonmi thil nih hin dawkaw kan zumhnak khi a langhter cu. Biakinn chung ṭhut cio cio cu lang lo. Harnak ton lo cu kan dihlak tein vancungmi kan lo dih. Kan tonmi thil taktak ding khin dawkaw a langhter te lai cu. Saul siangpahrang pa zong dir ngam bak lo. David u le pasarih an liang khat in bo aa benmi zong an cawl ngam bak lo. Rumra a tuah taktak i uniform a hrung zong an cawl ngam bak lo. An bok dih ko. Sinain cu lio ah a pa Jesse nih David va kal nu le rawl va chan na te e ti David nih cun u le rawl chan a kal i David ralram a phak le Goliath a dir ai khat bak Israel pawl ra chuak u a vun ti bak ah David nunnak zeidah cuarpar tan lomi pa kei min ka tuk lai. Kei zumtu, ani zum lo tu, ka miphun Israel hi na dir no, kei min ka tuk lai. Kha Khrih dawtnak nih an ṭhawnter hna maw? Saul siangpahrang pa man dir ngam lo. Ralkap bawi vialte pakhat man dir ngam lo nain ngakchia pa te tukhal pa te nih cun Israel ca dir ngam. Bawipa sungah cu ko seh. Zeicah Pathian nih a ka umpi ti a theih miphun dawtnak a ngei. Kan Kawlram ah Covid tlung ciammam i Covid hlan thawngṭha kan chim in cun pulpit cung hin kan ke kan tang ciammam i zumtu cu zumtu cu kan ti nain Covid a chuak ciammam i thlacam hmanh a kan vak ngam ti lo. Biakinn vialte kan khar dih. Covid a chuah lio bak kan kan Khrihfabu pastor kan ngei. Nain kan pastor pa le phone set lo bakin kan member pa nih keimah phone a ka set. Siahe ka thawchuah ai ciat tuk cang ai te tuk cang caah bazar zong ka kal kho ti lo. Ka dam lo na ka bawm kho lai maw a vun ka ti. Kan nu Marcy nu nih Marcy pa kal hlah zunthlum na ngei thikai na ngei covid he cu aa ral tuk an ti kha. Cucaah cun seihtuai kha au law tangka kha putter law bazar kai sal va chan na seh te ma bia chim hlah. Hi tluk bawmh aunak aw ka theih ko natein ka kal lo ahcun zei thawngṭha dah ka chim ti lai. Ka thlo hlah ka kal lai. Motor ka lak i bazar ka kai piak hna, me ka va cawk piak hna. Ma kan member pa cu ka va piah ciam cu positive si ko. A zaw taktak cang. Si kan cawk piak, oxygen mu kan chiah piak i ka ṭin i ni thum bak ah ka covid ve. Bawipa sinah thla ka cam. Bawipa, sikan ka ngeih lo ruangah ka covid lo. Tangka ka kawl ruang ka covid lo. Nangmah nih na ka cawnpiakmi dawtnak ka tuah ruang ka covid. Na turun ka dawt caah ka covid cu caah ka thi kho lo. Nangmah na ṭaun la, Bawipa ka ti. Keimah pi lawng pi kha ni 20 le nikhat ka zaw. Line cu ka vun on ka ring. Reverend Friend a thi in te. Che. Ka ring. Reverend Zion thi a che khe. Tlawmpa ka ring. Reverend Zamang thi a che khe. Bawipa zeitik dah keimah caan phak lai ka ti. Har ngai. Ma lakah cun Chuncung i ka unaupa Sia Thang Zel timi kha thi ai. Thang Zel a thi timi kha Thang Hre a thi tiah va thang hawi. Ama cun ka dawtmi pawl nih ka phone ka set. Ka phone number ka nai ka ring ta vun ring i ka tlai hello Sia Hre maw na si ti oh na thi lo maw an ka ti. An mol ning ka thi cu ka tlai lai. Tlawmpal ah khan Sia Thang Hre Thin ti hoi cang. Falam AZ Saya Pastor Thang Hre Lian a timi kha Lian kha an thlak tak i Sia Thang Hre Thi ti si hoi. Vui hnih ka duh na lo lo nan ka thihter. Sinain dawtnak ruangah Bawipa Khrihfabu caah Bawipa fialmi rian ruang kan covid nan kan thi lo. Kan di kan heumi vialte zong Bawipa nih ṭawn lak dih ko. Bawipa sumah cu ko seh. Cucaah cu mu siamang hi nih ti pasal ṭha timi cu ti cakei hliam tik lawng khin aa thei ti. A ngam i ka ṭhuo ti aumi paoh khi pasal ṭha si lo. Thah taktak hna law an i vua taktak la lo. Nan tlaih na cun so pawl le ma khan te le nan thlah na cun na ngam maw na ngam maw na ngam maw te le an kal ko lai. Cucaah cun kan tonmi nih hin a kan langhter cu. Ka fale kan chim hna lai. Pathian nih Israel mi hna cu Kanaan ram cawhnuk le khuailiti luannak Kanaan ram kha ro ah kaan pek hna lai tiah bia kamh i Egypt ram a chuahpi hna i Kanaan ram an luh bak ah vun ngai Kanaan ram khuailiti le Kanaan ram cawhnuk an din khawh nak hnga ding caah an tuah hmasat bik cu Kanaan ram ngeitu Jericho an tuk hmasa. Cucu biatak kha kan pemh lo. Jericho na tei lo ahcun cawhnuk le khuailiti na ding bal lai lo. Jericho lungrual kha an tei hmasa. Cu Kanaan ram i khualipi Jericho, Kanaan ram hruaitu Jericho, an tomatar bik Jericho tei loin Kanaan ram cawhnuk ding kho si lo. Piantharnak lawnglawng nih cawhnuk le khualiti ding kho lo. Nitin taksa duhnak vawlei dawnkhantu a teitu lawnglawng nih cawhnuk le khualiti ding khawh si. Bawipa sumah cu ko seh. Hallelujah. Cucu kan i zuam lai. Kan i zuam lai. Joshua, Bawipa, Jericho hi tei u, nan tei lo cun Kanaan ram uk khawh si lo. Kanaan ram uk khawh si lo. Jericho lungrual cu dong sawma sang. A chah le hi rangleng pali a pian an ti. Jericho ralkap an ṭhawng tuk, an pumrua ṭha tuk. Pathian nih timi cu Joshua Bawipa hi Jericho lungrual hi nan fimnak le nan thiamnak le nan ṭhawnnak le nan hriamnam in nan tei lai lo. Cucaah ka nawl hi ngai u. Bawipa chim. Jericho nan teinak cu hitin si lai. Nikhat ah vel khat nan vel lai. Vel khat a dih bakin nan i din lai. Nihnihnak ah vel khat, nithumnak vel khat, nilinak vel khat, ningana vel khat, niruknak vel khat, nisarihnak vel sarih a tling lai i tuki nan tum lai i keimah nan Pathian nih Jericho lungrual hi ka chimh lai. Mah balte cu lungrual nan vel lio ah ahohmanh bia kaa khat hmanh nan chim lai lo. Nan tei tik ah Jericho chawva kha pakhat hmanh nan la lai lo. A tei cu nan tei lai i an chawva pakhat zong nan la lai lo. Kha Baibal pathum um pakhatnak ah zei a si? Nikhat ah ve khat nan vel lai. Pahnihnak ah nan vel lio ah nan holh lai lo. Pathumnak ah nan tei tikah an chawva nan lai lo. Khrih chung lawnglawng han ko teinak cu cu. Bawipa sumla cu ko seh. Vai mu zumtu tampi nih kan i palh tawnmi cu Pathian nih thluachuah a kan pek. Sinain teinak hi kanmah sinah kan pe bal lo. Johan ngan le ruk me 33 na ruah cun vawlei nih harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw va ṭih hlah u, vawlei cu nan tei cang a ti maw? Nan tei cang ti maw? Ka tei cang a ti caah teinak cu amah sinah chiah peng hika ah pe lo. Cucaah tei a duhmi paohpaoh nih Jesuh a kal ti hau. Cucu Bible biathli. Nangmah lawng na kal cu na sung lai. Nihin ah Jesuh na kal i na tei lai. Thaizing ah Jesuh na kir ahcun na sung ṭhan lai. Kiptu ah Jesuh na cu na tei lai. Thiamtu ah Jesuh na cu na sung ṭhan lai. Minung meimei cu Jesuh tel lo cu khaini bawm hmanh a kan tek khawh. Minung meimei hi cu Jesuh tel lo cun a kut ngei lo, a ke ngei lo, a cawl kho lomi kuak bul hmanh a tei lo. Kan teinak cu Jesuh thawng lawng si. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah Joshua ka chimmi ngai. Okay. Joshua nih Israel pawl ngai u. Hi Jericho kan tei lai hi kan teinak ding cu hitin si lai. Nawl ngaih nun kan tei lai. Jesuh nawl kan ngai lai. Pathian nawl kan ngai lai. Thaizing ah ahohmanh Jericho hi vel khat kan vel le kak khat man nan hol lai lo aw ti. Hol ahcun ngah lo hi aw ti. Israel mi nih cun vel khat an vel i kak khat man an hol lo. Ni hnihnak ah vel khat an vel i kak khat man hol lo. Ni thumnak ah vel khat an vel i kak khat man hol lo. Bual fellowship hi in vel ter hna seh law holh lo ding si lai cu aw. Bual fellowship ah CJC nan um lai, UPC nan va um lai, Baptist nan va um lai. CJC nu pawl nih khuazei maw kan thlarau sang te pawl nih ei kei cu kan nun a rami cu vel khat lawng si lo he vel thum seh Pathian nambar nan holh lo ding si lai cu holh lo ding UPC nih ei a zei paoh si ah vel bak ah cu puan rang te tal cu i khuh hau ko ne te le Baptist nan va thawh le le ti sun bai lo he a kai mo kai lo zo hau ne te le nan holh tuk ahhin Jericho cim lo na man an cim la. Hada ruam man. Thlarau ram kal lio holh tuk ngah lo. Holh tuk ngah lo. Kan ni Laimi hi tampi kan holh, tlawmte kan tuan. Khrihfa upa zong hi thlakhat ah weekend man pum tung lo meeting agenda pakhat vui li diar na hmang. Kha bantuk luklak. Kawl nih cun tlawmte in chim, tampi in ṭuan. Tlawmte chim, tampi ṭuan an ti lo. Kan nih Laimi tampi kan chim i tlawmte kan ṭuan. Thaizing cu tlang rian thawh si lai e. Ni 60 ni kum kada ni 300 le ni 60 ni nga um le Bawipa ram ca ni khat te cu kan i thawh la aw i thawh dih u sih thawng than than dan le amah ai thawh lo. Kum 2000 lio ah Singapore in pastor Chu an ti. Tinṭan ka pe lai a ti. Minung pahra lawnglawng ka duh ti an rak ka sawm ve kai tel. Tinṭan cu kan pek cia ma a rak timi cu Kawlram Khrihfa nun cu video zeih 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 na salo edit tuah na salo khua in chuak salo vawlei cungah nih a chuak bikmi hata khuai a si lai te. Ka thinung tuk mah Singapore tuluk pa hi. Kawlram zumtu hai kan nautat an ni tatap cu vanlawng in kal motor in kal tangka tor ngai kan ni fungvoi cuar ei bu facang ei bu chosang ngai kai kan mah bantuk rian tuan kho lai maw ka ti. Ka thinung tuk nan a vun hrilhfiah ceu a kan cawnpiak a kan cawnpiak ceu a va hmaan tuk ning khi a va hmaan tuk ning khi. Jericho cu vel i vel khat an holh lo. Vel hnih an holh lo. Vel thum an holh lo. Ve aw. Nina thlarau ram ah hin aw. Na bia ka khat nih an thluk khawh. Na bia ka khat nih bual fellowship a buaiter khawh. Na bia ka khat nih mi a lawmhter khawh. Na bia ka khat nih thluachuah innka on khawh. Cucaah a herh lomi kha chim tuk hlah. Na holh deuhdeuh lai, na hruh zo lang deuhdeuh lai. Cucaah Baibal ca nih zeitin a ti? A holh tukmi mifim pa nak chan holh lo ten dai ten ummi mihrut pa nih fim a co deuh. Nan theih ko lo mei nu pawl? Nu pawl ka vun ti bak a hmuar an chip ca. Holh lei cun nu hi Bawipa chuahnak an pek hna lo. Bawipa thluachuah si ve caw hi. Ni rung dang an vel, an holh lo. Vel thum deuh siseh, vel hnih deuh siseh, ti zong an ti bak lo. Ni sri an vun vel ciammam i tukin tum pu an vun tum ciammam i Jericho lungrual vialte chim dih. A chim tak tu kha minung si lo Pathian si. Bawipa sungah cu seh. Cucaah tei na duh cun Bawipa nawl kha ngai. Bawipa bia kha ngai. Na tei thluahmah ko lai. Kan chimh na la maw? Kei hi far panga ka ngei. Pa keimah te lawng ka si. Dawrhlun ah hin an ka nek tuk kan sang ah hin an ka velh peng. Puai tuah fate ah hin tlangval pawl nih saṭal thohnak ah an ka vuak. Mah cun kal lo ni le ka duh ve bak lo pasal. An ka vel zong ah ka thi be la lo ka ti. Bual peng holh cun ka thi be la lo. Ka kal fate cu vel peng ka si ko. An ka ṭhuat peng ko. A ṭha zeitindah thluak ka chuah le ka ti. Kanmah dawrhlun sang in pa er an timi um. Lian er an ti. Ṭhawng bik si. Lian zu rit ahcun dawrhlun tlangval pawl hi cu zu ti toih kan si ko. Dai dep bak. Hohmanh kan holh ngam lo. Ani cu mi velh hmang cu. Velh zong ah na le mu um lo. Bau cikcek thok mang. Caah tuzan puai um ti ka theih bak cun ka nu kha tangka ka hal cang. Ka nu fang nga te zaangfah te rak ka ṭhenh. E ca zu thor ka ta fang hnih su. Fang nga te rak ka ṭhenh. Ka fa chiti um lo, ngapi man cawknak kan ngei lo. Ka nu zaangfah te tuzan puai um hin na thei lo ma fang nga te rak ka ṭhenh ve. Ka fa kal duh hlah, ka nu kal lo cu zeitin ma si khawh ve lai ka ti. Ngaknu tlangval lio ahcun ka duan ha. Kan i lio ahcun by the river of Babylon timi kha zan khuadei chuah lam. Christmas zong kan i ngaihmi cu Babylon su. Maka a sual lam thei lo kan lam cu taktak cun mah Babylon hla kha Salm 137 nak ka su. Israel mina Babylon sal an tan lio ah Babylon pawl nih nan thangthatnak hla kan sak piak u tiah an fial na umhar pheng hla sau an timi an phuahmi kha a sual lam thei lo kan lam. Atu tan chanthar mipi zong hi Jesuh dawtnak thei lo in a lam mi nan tam tuk. Hlan lio kan tlanval lio Babylon hla a sual lam thei lo pin kan lam bantukin a sual lam thei lo a lam mi nan tam tuk. Cu a lam mi paoh hi thlarau min si ka ti be lo. Pianthar lo zong lam khawh si ko. A uatana mi cu. Si si lai lo cu. Ka phone cer ku he ani cu alam cu a khi bak an lam. Ni o tlang revival tla che ma midang lam kha ka zoh lo cer ku lam long ka zoh drama ka zei dah pia ti mi kha ka zoh cang. Ani hi thlarau vi cu ka phone hi. Kei ka singer popo cu alam lo men um lo. An lam dih. E ca alam lo mi hman khi ka duh tuk lem lo. Mai mu kan hei ti sawh le si ko cu. Alam lo mi nak cha cun alam mi cu an zia chiat zongah an tang cingcing. Bawipa nu ni cang. Khangai. Ka nu nih fanga vun ka pek bak khan lik lak ka le pa er dor hlun vial teitu teitu pa cu ka so per ra zei zu kan dang lai. He nau tangka na ngai ma ngai ye ra zu kan dang lai. Kan vun kal thawl khat ka vun cah kan vun thuat bia cu kan va ruah duri ma te du e tangka na ngai ma ngai e khoi thawl khat a vun mawng pa cang ka nau pa re zei tu zam puai um kha na thei maw te ka lung chung cun ka theih ca cun pe zu cu kan dang cu ka ti sinaten a thei lo ya ka thei tung lo te tu zam puai um kan kalen thei maw an vel mi na popo ka thuat hna le ka lung chung mah ca cun doko lat kan thu cu ka ti Thawl tan ka vun te. Thawl ni le tan ka vun dang an cun dawrhlun cu bi te si thang di cang. Tuzan thang hre tong hlau. Lian er zu dang kha. Thang hre nan ti cun lian er na an phum na lai. Nupi ṭhipuai ka kal hin cha democracy mana CP. Kai nuam tuk ti bak hin ka kal he. Ka lu le chang han ka se chuang hei ti che abu chua ni zan ti ni aka vel mi pa nih a uar mi ngak mu theng theng ka ra kan lam lek te ani ni ka thong kan i thuang ka tai ve le chu mu ka lam pi na fung khat a di la thu hei te kan hnu le aka vel mi kha ra vel an ka duh tuk ding hi an kut hi thak in thak lai nan ka pawng a lian a rum aha man an ka ti ngam lo Zan khuadei bak hi dawrhlun cu siangpahrang ka si ko. Ka chim duhmi cu caah dawrhlun ah zalong tein teitu si duh cun dawrhlun teitu pa kha komh hau cu. Vawlei a teitu si na duh cun vawlei teitu Jesuh kha na lawmh hau cu. A chungah na nun hau cu. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Jesuh lo cun zero na si. Thei ko lo maw? Jesuh lo cu zero na si. Ka dawtmi ralvengtu nih zan khuadei ngal lo ral cu veng hmanh selaw keimah tel lo cu santlai lo si ti mu. Kan nunnak Bawipa nih kan veng hlah selaw mu. Hika hleithlak man na nunnak liam kho. Na duh tuk mi voksa vokhat na einak nih na nunnak liampi khawh. Kawl nih ṭahlan maw ṭawn ṭahlan a hlan maw ṭawn ṭahlan kar khat na palh ahcun na thi kho a pio maw ṭawn ṭakhun biachim ka khat na palh cun na thi kho a sa maw ṭawn ṭahlo rawl ka khat na ei sualmi nih na nunnak an liampi khawh te. Cu tluk cun. cun ral a tammi Malaysia khua le ram le vawlei cung kan nunnak ah nihin ni tiang kan him kan bawm hi kan biakmi kan Pathian ruang a si. Bawipa sungah cu seh. Rit bu le nai bu te nan lam te nan nan phiat motor nih an pa hna lo. A ding lomi hmanh pa hna khi. A ri lomi hmanh pa hna lakah a rimi an pa hna lo. Bawipa nih an dawt ding hna hi tangkuat man nan hei thiam pah maw si A sai la te. Kei cu ka sum pam cu a rimi pa ko lo ti pa le tikah sawn pa khin motor pian he ai lo cang te. Cucaah ngai. Nin a ngai. Jericho lungrual vialte a cimter tu kha Israel si lo. Ho si? Pathian si. Ti si cun Pathian ṭhawnnak cu mi kip cungah lang maw cun lang hlah a nawl a ngaimi cung lawng a lang. Bawipa sumar cung ko seh. Jehovah Jireh ti hi mi vialte ca si lo amah nawl a ngaimi ca lawng ah Jehovah Jireh si. Jehovah rak fa damnak timi hi mi vialte ca si lo amah ai bochanmi ca lawng si. Bawipa sumar cung seh. Ral cun tei dih i Jericho vialte cu Israel nan tei dih. An kir le Joshua nih ai khua khi vun tawng u. Vun nor u. A vun ti i Israel ralkap nih Bawipa Jericho lungrualpi hmanh kan tei cang caah ai khua tuknak ding cun kan dihlak kal hau lo minung thong thum kan kal le kan va nor lan te e ti i Israel mi hna a nuaih lak a ting lakah minung thong thum nih ai khua cu kan va ṭhuat le te an va nor ciammam cu mit ṭhep lo bak ah minung 36 an thi i Israel mi cu an tli dih ko ai khua nih an tei ko hna sung bak ko hruaitu Joshua thlarau ram ah fim tuk zeitin a fim zeicahdah Jericho hmanh kan tei i zei ruangah dah ai khua kan sungh a ruang um lai Kan nih Laimi cu a ruang kawl kan hmang lo. Na zaw zongah an zaw cio ko kan zaw ve ko lai. Sung zatlang to zong amah zong sung ve ko ka sung zong a pei lo. Phi yu phi sin tuku ne na lekhan le a si tawn mi thil in na ruah mi khi na poi tuk. Pathian nih hin a ruang um lo kan sam fakfak kan ma tlakter lo. A ruang kawl thiam kha zumtu nun a zici tuk. Ka dawtmi sungh zatlaknak na ton cun zei ruangah ti kha kawl. Thluachuah na co cun zei ruangah ti kha kawl. Mi pakhat nih an dawt cun zei ruangah ti hi kawl. Cucaah mi pakhat hna nih a kan dawt tikah hin a kan dawtu pa lawng ah khin kan i lawmhnak khi donghter hlah. A kan dawtu pa thinlung a bia chimtu kha Pathian si. Bawipa sungah cu seh. Cucaah Pathian tiang khi hei hmuh hau. Joshua cu a fim tuk. Zeicahdah Jericho man a ka tei i zeicahdah ai khua ka sung a ruang lai. Israel pawl dir u. Pathian hmai ahohmanh in nan i thup kho lo. Zei palhnak dah nan tuah? Zeicahdah Jericho kan tei i zeicahdah ai khua ka sung chim u. An vun ti bak ah Akham nih Bawipa keimah ka si. Sui le ngun kha ka mit tuk ta tlawmpal ka la. Nangmah ruangah Israel mi zeitluk dah kan sungh. Cucaah mi pakhat thawng, sa pakhat thawng, Akham pakhat sual ruangah Israel mi ram an sung kho. Elisha pakhat thlacamnak nih Samaria mangṭam a luatter khawh. Nangmah pakhat zumhtlak na sinak nih na chungkhar khar thluachuah a coter khawh. Nangmah pakhat tesa na phohnak nih zumhtlak lo na nunnak nih na chungkhar dihlak na fanu na fapa chiatsertnak tang a luhpi khawh. Cucaah zaangfah tein rak ka zulpi u, rak ka zul u, zaangfah tein rak ka zul u. Mi pakhat nih a sual ruangah a in dingmi dantatnak kha miṭha pa zong a inter chih khawh. Cu bantukin miṭha pa nih a ṭhatnak ruangah a hmuh dingmi thluachuah kha miṭhalo pa zong a hrawmh khawh ve. Cucaah Baibal nih a kan timi cu thluachuah va hmuh ti lawng si lo, thluachuahnak va si u. Thluachuah va hmu timi cu mah ca lawng si, thluachuahnak va si u timi cu mi ca si. Nangmah pakhat ṭhatnak nih na co dingmi thluachuah kha miṭhalo pa zong hrawmh lawn ti. Cucaah thlarau pa le nih an kan chimh tummi cu Siavan Ramuk nih a ra chimmi cu Korea khi zumtu nakin zum lo tu an tam deuh. Tongya khan nung lawng sin ti. zakata pathum lawng zumtu sin ti. A dang ki cu Boda Bata le khuachia bia min si nain zakata pathum zumtu a simi nih khan zumh awk tlak in an nun an bung i thlacamnak tlang 200 leng um ti Korea. Mah cu thlacamnak tlang cu thlacam hi a cat bal lo ti. Cucaah zakata pathum a simi zumtu zumhnak nih Korea ram puluk thluachuah ram chung a luhpi khawh ti. Kannih cu kan fale hmanh thluachuah chung kan hruai kho hna lo. Kanmah hmanh thluachuah chung kan lam kho lo. Cucaah ngai hmanh, Pathian nawl an ngaih lio cun Jericho an tei bak. Pathian nawl an ngaih lio cun Jericho an tei bak. A nawl an ngaih lo bak cu ai khua an sung bak. Cucaah teinak le ṭhawnnak cu Bawipa ta si. Bawipa sunglawi cu ko seh. Bawipa nawl na ngaih cun nihin ah teitu na si ko lai. Thaizing ah nawl na ngaih lo cu thaizing na sung ṭhan lai. Bawipa nawl ngaih te kha i zuam hna si. Maw hika rami Malaysia khua ram ah hin kan duh tuk caah a rami zong kha kan um lem lai lo. Kan ram a chiat tuk caah mitchinh kam sen a cheukhat hna cu a karh bak in tangka an cawi. Atu hna cu ting 50 hngawng khu khi ting 50 si vanlawng kha ting 70 an ra. A karh kha ting kha fang hnih an cawi tikah ting 50 kan hawikom pa fanu te zong um ve ting 50 kha thlakhat ah ting khat karh in an cawi. An ra rian an hmuh lo cun zeitin a karh ne le karh rian ni le kan ṭuan awk um lo cun lungsivang in ummi an tor. Ting 70 in dih cung le vanlawng an ra visa dih bak an tang be rian an hmuh lo cun ting 70 kha Hawi dang cu rualchan cingla ngeimi nih ramleng in an auh hna. An rualchan cingla nih tangka an thawhpiak hna nain a ngei lo cu inn pawn lo pawn in a rami tampi an um. Khi hna vialte khi lungrethei vansang um in tor an um. Cucaah Malaysia ram hi zan khat ah Lai worship ah kaa pum lio ah hruaitu pa nih tin thlacam Bawipa Malaysia ram hi Jesuh min chuak ka pek ee. Mi tampi ca Malaysia ram hi Jesuh nangmah kan i tonnak a si caah kaa lawm tuk ti. Malaysia ram hi Lautu ah kan tuah lio ah khan Continue Hotel ah kan um i zingkhat cu thlalawng ka kan kai ka thlalawng ka hram te ki te Bawipa Malaysia khualer ram te hi Jesuh min thluachuah ka pek. Zeicah mi zeimaw kan ca Malaysia ram in hin kan ngeih bal lomi inn na kan ngeihter. Kan i cit bal lomi cycle na kan citter. Kan ei bal lomi rawl na kan eiter. Kan fanu kan fapa na cawm hna. Maw Malaysia Bawipa chuahnak kan pe seh ti kha kan hun a ra tuk i thluachuah ka pek. Sinain Bawipa ṭi Bawipa ai bochanmi ca cun Malaysia cu kan ei bal lo kan einak, kan ngei bal lo kan ngeihnak, kan tong bal lo kan tongnak sinain Bawipa zei a rel lomi ca cun Malaysia cu lungsivang le hngelh kho lo le ei kho lo in kan harnak ah a cang. Kha. Ruahman, keimah hi kum le ret ka sia cozah rian ka ṭuan cang. Kawl pawl sin ah ka um peng i Kawl nih kan timi cu Laimi Chin rue kha khuai su ka chi ma bi bu pe pau sa re an kan ti Chin pe pau an kan ti kan leh min ah cu kan nih Laimi cu kan sifak nain tadawng sa kan um lo hlawhhlang kan um lo kutdok kan um lo hlawhhlang kan um lo kan leh tawn hna nain atu cu Laimi ah kutdok kan tam tuk cang. Bawipa a ṭihmi fa kut an dok bal lo. Salm 37 cang 20 le cang nganak ah miṭha cu Bawipa nih kaltak kha ka hmu bal lo i an fale zong rawhal in an va ka hmu bal lo. Bawipa sungah cu seh. Cucaah an teinak Jericho cu Pathian nawl an ngaih i Bawipa he an doh lio cu Jericho cu Joshua le Caleb nih an tei nain Bawipa nawl an ngaih lo tikah cun ai khua an sungh bantukin nihin ah teinak cu Bawipa ta si. Cucaah teinak a ngeitu Bawipa kha lawmhter u. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Nihin ah misual ca dong Jesuh rat cu miding ca ra lo. Halkha kan sangah crusade ka thanghe te na misual te na an ka ti zuding sai phekap an ka ti dai te nu mu kanmah misual bantuk kan um caan do Jesuh rat cu Nanmah bantuk lawngte miding ai timi lawngte si u law Jesuh rang halo le hell an in kal pat lai. Misual ciang har dawk nan tauh cu ka ti. Ka chim mi cu Jesuh miding ca ra lo cu misual ca dawk rat cu. Ma cu misual ca ra mi nangmah keimah nuk Jesuh zei kan rel lo cu. Jesuh mirum ca ra lo cu, sifak ca ra cu, ma cu kan sifah lengleng ah Jesuh zei rel lo kan hmang cu. Susan ka dawmi la, ni na Khrih chung i na nunnak nih khan an ṭhawnter maw? Khrih chung na nunnak nih khan an ṭhawnter maw? Paul te hna cu a pemh tuk. A pemh tuk caah Philippian ngan pali a hme lei thum ahcun Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawngin zei thil paoh ka ton khawh lai. Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawngin zei thil paoh ka ton khawh lai. Bawipa he kal ṭi cu mu a nuam tuk cu. Pastor ṭuan hram kai thok ka hin sifah ah hin sifah chimpi in ka sifak. Zei phe awk um lo. Phe awk hrim um lo. Ihkhun hmanh ka ngei lo. Zelṭuang bak ah kum ruk kan it. Rawl einak cabuai hmanh kan ngei lo. Zeicah? Keimah le keimah kha thazaang ka pe. Ka tuhmi te ka zun. Zeicah ka hrokhrol tuk, zu ka ding tuk, sa ka ei tuk, phe ka kah tuk, a dih bak. A dih hnu ah ka piang thar. Bible siang kai hi nauh sung le chiat inn chia te ka ngei i ka inn chia te ka zuar Bible siang kai bik si. Ka inn man dih bak ve, buai lak a za bak ve. Bawipa ku khan thiam tuk. Ka inn man dih bak ve, vawlei inn dih ve, van buai ka la ve. Pastor rian ṭuan hram kai thok ah hin kan meh thaw bik hin thlakhat chung kan meh thaw bik hin le phet tauh si. Sina mu Bawipa he cun kan paw khim ko. Bawipa he cun pher cung te kan mitkuh thaw ko. Bawipa he cun kan hna ngam ko. Bawipa suba cu ko seh. Kan rahar tuk hin kan nupi nu hi taya phanat ka denh ta taya. Kawl ah tuk e, Kawl rawn ah tuk e. Taya phanat khi fang hlei hnih le nga mun ka cawk piak. Mi taya pakhat fang, fang hlei hnih le nga mu hi vok rawl leihnak, a rawl fanak, vok rawl kawlnak na hman lai, dum thlawhnak na hman lai. Pumnak ah gym ah panat te ke zanga ra si. Mah gym ah panat a ram te ka cawk mi pumnak lawng lawng na denh lai. Pumnak aa den i a cat i ka ṭhit piak. Aa den cat ka ṭhit piak. Thim sawhnak ai tin ti na lo ah khin pension kan pek. Sinain Bawipa he cun a nuam ko. Keimah hi angki zun khat bawngbi zun khat bak in kum khat chung thawng thak chim thlennak ka ngei lo. Bawipa ka tuhmi te ka zun. Ka tuhmi te ka zun. Sihmanhsehlaw Bawipa ka ruahchannak nih nangmah an zoh ko. Marcino ka ti tawnmi cu Marcino khua dei te lai. Nikhat khat cu khua dei te lai zai hlah. Nangmah le keimah kan phu kan tawk lo saza nu saza pa an kan tim hi kan ca ro sung bik si cang zai hlah. Saza nu ti awk tlak lo saza pa ti awk tlak lo Halkha dawr hlun ah sifak bik a hrokhrol bik zu ding bik pa kha saza pa an ka timi hi a za tuk cang nang zei catang ngei lo saza nu an in timi a za tuk cang zai hlah. Bawipa sa ahin ka vulvai bal lo Bawipa thawng hin. Crusade ka tuah nama bantuk Malaysia lawng ka tuah lo Laitlang tana inn kul umnak tana ka tuah inn hlei li umnak tana ka tuah Vikhet nuna cumu khua khua khat ah crusade kan tuah i ihkhun an ka pekmi kha pe hnih le cheu lawng si. Ka khuk ka tum bak in ka khuk hlei. Vampang lei ka hoih le ka khuk le vampang aa taih ka tuk ah khi tla ding si. A sau hi pe nga le lamah paruk lawng si. Chantling ka tlin ka ke ka thluan cun ka ke bak ka hlei. Mah cu ihkhun tlang ti ka khiah le tlawmpal a hit. A va har ve ning zang ka vul vai lo. Ka vul vai lo. Atu khi Lautu ah khin a va cu sur nge si amah cu Angun an ti Benjamin nu ti. Ma khi ka zul i khua khat na cu mu arsa khan chum i an chum an chum i rathor an toi. Kan vun ai he ka vun din i thur thur ko. Ka singkar pawl cu vun din. Atu Ramchim Park ah a ra ve kha. Ramchim Park zong kha si ve. Ah sorry ka palh Ramchim Park salo. Uh, Rosi an ti ve mu. Rosi. Ro chong tu ka kau ra. Mi hi na palh ca maw rathor hang na toi ti. Si lai kan ni le cu hi pei kan duh bik cu ti. Ti hang he a din bak kan ding kho lo. Sadang kan vulvai lo. Bawipa na rian ṭuantu dirhmun ah na ka chiahmi kaa za tuk cang. Bawipa sunglawi cu ko seh. Zeitluk a har zong ka vulvai bal lo tu tiang ah. Hmailei zong ka vulvai lo. Zeicah a sunglawi tukmi rian chungah a ka dirtermi ka phu ka tawk lo sang. Bawipa sumra cu ko seh. Hallelujah. Thanglei Laitlang te hna kan kal. Lam kan i lak lo kum thong ni le kum hlei nga na cung le o lam ah vui tam tuk ka riak. Lam cung ah vui tam tuk ka riak. Ka vulvai lo. Te cha a sunglawi tuk hme cu. Bawipa dawtnak vuival pi ding a si lo. I lawmh ding Bawipa ca kan re thei deuh deuh. Kan thluachuah tam deuh deuh. Bawipa sumra cu ko seh. Matupi ka kal, Matupi ca ning ri Mindat, Kanpalet. A har tuk ning khi chim ahhin a pit lai. Cucaah ka chim duhmi cu Khrih chungah kan rum i Thiang Thlarau nih a rak kan umpi ahcun meh lo zong khan kan pawkhim ko. I phah lo zong khan kan min thaw ko. Hallelujah! Thil thlennak kan ra ngei lo zong khan kan i lawm ko. Cu vialte ṭhawnnak a kan pe cu kan Pathian si. Hallelujah! Bawipa Thlarau nih an umpi cu mu na facang kuang a dih cuahmah zong nai lawm ko lai. Na phaisa bawm a zu cuahmah zong na hna ngam ko lai. Zeicah Bawipa kan sin a um timi nih hin kan a kan ṭhawnter i kan hna a kan ngamter i Bawipa suba cu ko seh. A pahnihnak Khrih dawtnak nih na hna an ngamter maw? Paul nih cun Roma ngan pariat chungah Pathian nih a ngaihthiam cangmi cu aho nih dah sual a phawt khawh lai? Cunak cha cun kan caah thi a tho ṭhanmi Jesuh hrimhrim nih nan sual ti lo a kan ti caah aho nih dah sual kan phawt khawh ti lai? Cucaah Jesuh dawtnak he cun thihnak nih maw, harsatnak nih maw, thangchiat mualphonak nih maw, zei he hmanh a kan ṭhen kho ti lo. Jesuh dawtnak nih hna ngamter tuk. Paul na kal sual cang e, na hrut cang e, na mol cang e, hina pawl i an an tlau cang e, an ti cuahmah lio zongah Paul an hna ngam tuk. An kal sual cang an kan ti, an theih lo caah si kan kal sual nemam lo. An thi cang lai kan ti, an kek dih cang lai kan ti, sihmanhsehlaw Bawipa thawng kan dam ko. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah Paul cu Khrih dawtnak nih hin a hna ngamter tuk. A hna ngamter tuk. Nang teh na hna ngamter maw? Malaysia na hna ngam maw? Na thinphang maw? Tuzan ah ka dawtmi Jesuh nih nangmah kha an dawt bik. Ma cu an dawt bik nak cu thla na cam khawh tuk ruang si lo. Na din na fel tuk ruang si lo. Amah muisam kermi, keng in sermi, amah thi le san tlanhmi na si an dawt bik. Bawipa sumah cu ko seh. Cucaah mung ka dawtmi biatak a pemhmi nih cun zuding pa kha an nautat ngam lo. Cucaah keimah a ka dawt tluk in zuding pa khi a dawt ve ti khi an pemh. Biatak a pemhmi cu mu numei ngakṭah kha an serhsat ngam lo. Cucaah mirum pa keimah chera chikat a tingting in a pemmi pa a ka dawt tluk khin numei nu khi a dawt te ko ti khi an theih. Bawipa sumah cu seh. Hallelujah. Cucaah Jesuh dawtnak nih na hna ngamter maw? Joseph Pathian nih a mang ah vision in hmuhtermi cu van ah arfi le thlapa a biakter hna. A u le faphal nih faphal a biak. Joseph nih a pemh tukmi cu hi ka mang hi nikhat ni a tling lai. Bawipa na ka cawisan te lai. Van arfi le thlapa nih an ka biak bantukin miphun vialte nan ka biak te lai. Nina a ka fuatu, a ka ertaitu ka u le hi ka hmai ka an khuk an i bil te lai ti a theih tuk. Sinain cu Joseph a mang cu 1 2 3 Pathian nih tlinter maw? Tlinter hlah. Moses cu sorry Joseph cu Bawipa nih vision a pek i a vision tlin hlan ah nun a cawnpiak ta. Nun a cawnpiak ta. Nun cawn hmasa lo Pathian nih mi cawisang bal lo. Kanmah zong pastor kan ṭuan le cakte a kan hmang lo. A kan thleh ta, a kan bauh ta, a kan pheh cikcek. Kan ruh lawng a tan hnu a daw Bawipa nih a kan hman cu. Kan ṭah cikcek, kan bawh cikcek, sapher kan lawh hnu a daw Bawipa nih a kan hman cu. Pawkhim tuk le necktie satai i tai bu hin Bawipa thlarau biathli theih a har tuk aw. Nun thum hau cu. Joseph cu mang a manter na tein a mang kha 1 2 3 tling lo. A u le nan fuat colh. An fuat tuk e. A u le nin timi cu Joseph kan tongh lai te. Voikhat cu a pa Jakob nih Joseph zeitin ka pa na u le tu an khal riahcaw va chan hna e ka chanh hna lai ta ti Joseph nih cun riahcaw te cu ai phorh i a u le tukhalnak hmun a va kal i a karlak ka lanhtak lai a va kal i lamhlapi a rak khi a u le nih hmuh bak ah khan zo u Mangman thiam pa te ra khi caan ṭha si kan tong lan te. Mangman thiam pa te ra khi caan ṭha si kan tong lan te. Joseph nih pakhat man a thei lo. A va kal kule nan rawl ṭam maw nan ti hal maw tu sa ka put mehe sa ka put changvut ka put theipi hlum car ka put misur bor ka put ayu ding o en ti an thuat ciammam i ete hi ngo zong tang lo an liah dih an ei dih bak ah Joseph cu angki an phoih i khor an thlak i tu pakhat an thah i angki cu thi an ne i a pa Jacob sinah na fapa Zak na fapa Joseph cakei ni sen te ngai that ngai Jacob fapa le pahra cu Joseph nih a pekmi hna ei awk din awk cu an duh tuk i an ei dih an liah dih nain a pu i a petu Joseph cu an rem lo khor an thlak. Jacob fapa le pahra cu Joseph nih a pekmi hna ei awk din awk cu an duh tuk i an liah dih nain a petu Joseph khor an thlak. Laimi cu thluachuah cu kan duh tuk nain thluachuah ngeitu Jesuh kan rem lo. Pathian nih ka hmang seh ti cu kan duh tuk nain hmangtu Thiang Thlarau kan pom lo. Thaten ruat hmanh. A thluachuah lawng duh. A Jesuh vial rem lo. Ni khat man ka khat man chon fuam lo. Ni khat a vi khat man thluachuah ngeitu Jesuh khuk bil lo. Ka zong weekend na Bawipa na ṭha tuk ee, kan dawt tuk ee, kai lawm tuk ee ti zong chim bal lo. A thluachuah vial duh. Jacob fapa le bantuk. Joseph pekmi vial liah dih. A petu Joseph vial khor a thlak. Thluachuah vial duh. Thluachuah ngeitu Jesuh vial rem lo. Si ko lo maw? Joseph cu khor an thlak a zeihmanh poi lo. Khrih dawtnak nih na hna ngamter maw? A zeihmanh poi lo. Pathian dawtmi fa ka si ti pem tuk. Bawipa nih vision a ka pek ti pem tuk. Khor an thlak lio zongah ka khat hmanh a zai lo. A thin zong phang lo. A vulvai lo. Zeicah a ka dawtu Bawipa nih a ka zoh sawhsawh lai lo ti theih tuk. Bawipa sungah cu ko seh. Bawipa thlarau he um ti cun na ngam tuk. Ve mu. Thawngṭha ka chim sek ve i Bawipa thawng in mi har dal al tiah sa um lo nak ah cangai sa hong sa ve tiah kai din bak lo cu. Ka thlacam a tlawm caan thlarau ram ah phurhun nak ka ngaih caan ah cu mu thawngṭha chim hi a ṭih bang ka ṭih cu. Ka thlan ripi nih a ka paih caan um cu. Bawipa kan lawmter, fek tein thla kan cam, Bawipa hmaika thianghlim te kan i pehtlaih cun thawngṭha chim lai hi sa ei lai le bu ei lai tluk dawk kan i ngaih cu. Cucaah cu ka fale, Bawipa kan i din, Bawipa duhnak ka tuah, Bawipa hmai kha kawl na hna ngam peng ko lai. Joseph cu khor chung an thlak bu zong khan a lungre thei lo. A vul zong vulvai lo na mu Pathian nih a dawtnak cu zohhmanh Joseph cu khor chung an thlak bak nain Bawipa umpimi Joseph cu ngai hmanh a thlatu kut kha a chuahtu kut ah Bawipa nih hman. Bawipa sungah cawk seh. Hallelujah. A thlatu kut kha a chuahtu kut ah Bawipa nih hman. Bawipa na lawmhter i Bawipa dawtnak na pem cu mu nangmah an fuatu kha nangmah dawtu a thlen khawh. Nangmah an thangchiat cuahmah mi ka kha nangmah an thangthattu na ṭhatnak chimtu ka Bawipa nih thlen khawh. Bawipa sungah cu seh. David cu mu Bawipa fek tein aa tlaih caah Saul nih ka thah lai ti lio ah a ral ngan bik Saul kut in luatnak hnga ning ca a ral ngan bik Saul fapa Jonathan hmang in David a luat bak. A pa nih thah in a dawi nain a fapa nih David a luatter bak. Cucaah cu mu Bawipa kan lawmhter ahcun zeitluk a kan fuatu hmanh khi kanmah luatnak lam ah Bawipa nih a thlen khawh. Cucu an pem caah an hna ngam. Cucu an pem caah an hna ngam. Cucaah ngai hmanh Bawipa le thawngtha ruangah na hawikom nih an in hlawt dih zong a poi lo. An hlawtu na hawikom nakin a let zakhat a ṭha deuhmi hawikom thar pe khotu Bawipa si. Bawipa sungah cu seh. Eh, biatak na ṭan ruangah, thil ṭha na duh ruangah, thil dik na ṭan ruangah, Bawipa ram na ṭan ruangah mi vialte nih a ṭhin an luai i an nan ram lo zong a poi lo. Bawipa ai lawm ahcun mu kha hna nakin hawikom ṭha deuh, hawikom thar a pe khotu Bawipa si. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah. Cucaah David cu Saul nih ka thah lai ti bak in David luatnak ding ah midang a hmang hna lo. David ral ngan bik Saul fapa bak man. Jonathan mang bak a luat ko. Joseph khor an thlak i a thlatu kut bak kha a chuahtu kut ah Bawipa nih hman ko. Bawipa sungpa cawk ko seh. Bawipa kan leitan cun phan awk um lo. Mi thinlung vialte Bawipa ta si ko. Cucaah Joseph cu khor chung an thlak lio zong an hna ngam. Khor in an chuah i an zuar. Ngai hmanh Bawipa remruat cia hi. Zan a mang ah arfi le thlapa biakter. Zan mang ah a faphal kha u le faphal a biakter hna i Joseph nih Bawipa nih ka cawisan cang dai tan na lakah khor an thlak. Khor in an chuai e Bawipa bak ah tling cang lai dara ten rak la an zuar than i van arfi le thlapa a biakter mi Joseph cu Potiphar inn ah sin um a tuan. Potiphar sin a sin um tuan. Jesuh nih ti pakhatnak si duhmi cu sal tuan hmasa seh. Pakhatnak si duhmi cu sal tuan hmasa seh. Nun cawnpiak hmasa lo Bawipa nih mi hmang bal lo. Nun theh hmasa lo in Bawipa nih mi hmang bal lo. Theh hmasa si. Joseph a theh bak nun cawnpiak hmun a phiak rawl a chuang thil a su Joseph a vulvai lo an hangam tuk zeicah an hangam hi ka tonmi harnak cu caan sau a si lai lo ka vision na ka hngah nihin ni ah harnak tong hmanh ning law ka co lai dingmi sunparnak he cun tahchun awk tlak rih lo Bawipa nih ka mang a tlinter tik te ah cu mu hi ti hi cu tuanbia an cang te lai hmun a phiah cuahmah sal a ṭuan cuahmah lio Joseph cu a vision nih a lawmhter Bawipa sungpa cu seh. Hallelujah. A vision nih kan hna ngamter. Jesuh dawtnak biatak a pemmi nih cun mu a ka daw i nunnak tiang a petu Jesuh nih a ka zoh sawhsawh lai lo. Ka tonmi harnak, ka tonmi ngaihchiatnak, ka tonmi thangchiatnak chungin Jesuh nih a ka zoh sawhsawh lai lo ti kha an pem tuk. Bawipa sungpa cu seh. Voikhat cu Laitlang ah crusade ka tuah ciammam i Langpho ah ka zaw ciam ka zaw chia tuk cu cu ka phone charkun in a ka zul hi le ram chim par nih khan zan khuadei bak a ka ṭhuat ko thaizing tho kho ti hlah rawl zong ei kho ti hlah ka keng an ka ziah mah cun inn ngeitu nu nih khan a kan zoh a kan zoh i ka keng single pawl nih ka keng an ka ziah lio cun ruavan pa zong a keng kha an ziah an ziah i thli nih chem i zan le a thi ko ti zan khuadei zawt leng leng keng ziah a thi ko ti numei nu pakhat nu te kha ra leng ve nau a puak e siapa na thi ding cu kan khua thi hlah tha lo kan khua bak cu thi hlah aw ti ah pakhat nu rai yam hem cun ti thi ding cu kan khua thi seh Pathian rian tuan tu thihnak cu thluachuah an co ti te ka lung chung i ka thi phit la lo ka ti ka chim duhmi cu mu Bawipa he kal ti ahcun kan thlarau hi dawn hna ngam cu kan taksa nih zei bantuk thil a tuar zong kan thlarau hna ngam cu Bawipa sungah cu seh Voikhat cu Babylon siangpahrang pa nih a tlangbawi pawl kha Babylon miphun chung lawng si loin saltang chung zong in pumrua ṭha ṭha kha khawm hna u law cenh hna u an duhmi rawl an duhmi ti an duhmi sa an duhmi zuai hna seh cuticun rikhiahmi caan a tlin tikah ka hmai kan dan chuah hna pi hna lai i a taksa ai dawh bikmi hna kha ka thim hna lai i ka rian an ṭuan lai a ti. A tlangbawi pawl nih cun ramchung mi he ramleng mi he pumrua ṭhaṭha kha an thim hna i mah chungah Israel in Shadrach, Meshach, Abednego nih tel ve. Kha siangpahrang rian ṭuantu dingah daw kan in thim hna hi aw. Cucaah cun i cen u. Nan duh zu, nan duh sa, nan duh tisik an hnah, nan duh mi paoh ṭhaw law rikhiah ni caan a tlin tikah siangpahrang hmai nan chuak lai i a taksa ai dawh bikmi kha siangpahrang nih an thim hna lai. Babylon pawl nih cun zu kha vun ti un ti. Van ṭhat an ti. Atu lio singkar te hna an lo pah thul. Singkar te hna zong e zan pum di hnu ah sem kan duh hei ti tuk tak. RK te kha sampi un chuang law me pe sam pakuan the u hei ti tuk tak. Asei ka tha ek e hei ti tuk tak. Singkar pawl he namah patung no pawl nih nan hrawh dih hna. Khuate lei i Crusade kan tuah hin rawl kan ei hin kan pawng ah hin patung no pawl he a zit bak an si. Maka te nan tuat maw? Singer pawl me in suah na siama na tha dih la hla na sa kho la lo me hi tampin ei. Singer cu minute 4 lawng an diar. Minute 4 diar a thek mi te hna cu Pathian rian ṭuan ding an i tlak lo. Joshua fa sual cu phun dang met aw. Siama na ei kho lai lo maw? Sa hi tampin ei aw. Hla na sa kho lai lo. Minute 4 a diar mi kha sa suah na nazi 5 au mi kha an ka suah lo. Taktak ahcun pala zong thei. Hla fung khat a sami sa vo khat nan suan ahcun thawngtha a chimmi he vo 60 nan ka suah hau. Ana yin tuak u, ana yin tuak u. Si ko lo maw? A che singer la, singer nan duh lo cun speaker tar singer lawng crusade tuah u. Ma ti hin nan hrawh ding ca siama siama nan hei ti hna i. Kei ka singer ngah lo. Keimah zong ka ua lo, keimah zong ka sia tam lo, an ka pek mi po yes. It an tina po it. Tho te tho. Khrihfabu ka phaknak ah nawl ka ngaih bal hna lo. Siapa zeitin na duh ning si, nanmah nih nan theih. Nazi zat dah kan thok lai, zat dah kan dong nanmah nih nan theih. Nanmah nawl. Zeicah nan kan sawmmi nan si caah lawlaw se cu nan cawtum kan si, kan hmang u. Mah bal cu cawtum cu leithuang cu khim tein pe u timi te kha philh hlah u. Biatak te su kei cu ka min hrimhrim in dawh saza ka si cu. Cucaah saza ka si caah sa lawng te ei ding. Aya si la lo le an tam za ka si lo cu te kopi za ka si lo cu te saza pe ka si cu. Si la lo le mi mi ka tluk lo nak le ka chambau nak cu ka khuaruahhar mi cu kopi te hna alu te hna buskut te hna nak no sa ka duh deuh cu mi a poi tuk mi mai ka khap ton lo ka san tlai lo tak ka ngai na sakaram nai sai lo sakaram nai sai lo vo hnih za An canmi a fat deuh si le vo thum. A fat deuh lo le vo hnih. Zeicah sakram lo ca do tu tiang ka paw puar lo cu hi. Thei lo ma kum 60 a tlingmi speaker paw puar lo men um ti lo cu. Kei cu ka paw puar lo sia sakram lo. Keimah nang kanmah lawng ma cu ka singer pawl an ram deuh. Cucaah Joseph cu a mang ah arfi le thlapa biaktan ah a tuam hun thur piak ko. Sian a vulvai lo. Zeicah si ka tonmi harnak ka caan sau ngu lai lo. Ka zun lai dingmi sunparnak ah sunglawi tuk te. A vision nih kan ṭhawnnak a pek. A vision nih kan hna ngamter. Cucaah ka dawmi le nau hna, Deuteronomy chungah cun Pathian nih a mitmu bantuk an venmi hna nan si. Bawipa suba cu ko seh. Pathian nih a mitmu bantuk an venmi hna. Salm chungah cun mit a kan sertu Pathian nih hmu lo na kan um lai maw? Hna a kan sertu Pathian nih kan aunak aw hi thei lo na um lai maw? Israel na thinphang hlah te. Bawipa suba cu ko seh. Nangmah mit an sertu Pathian nih kan na harnak vialte hmuh dih. Na sining vialte hmuh dih. Nangmah na an sertu Pathian nih khan na ṭahnak aw thei tuk. Na ngaihchiatnak aw thei tuk. Bawipa nih hmu lo kan um lai lo. Tuzan an hna ngam. Bawipa suba cu ko seh. Bawipa nih an dawt tuk. Kei ka thinphang lo. Thinphang lo. Ka fale ca zong ka thinphang lo. Zeicah? Bawipa rian kan ṭuan ahcun Bawipa biakam tling ko lai. Tlawmpal ah zumh awk tlak te rian ṭuan hi Joseph cu a sual lo ruang bak ah thong a pha. Thong an thlak. Thong an thlak zong ah khan a beidong lo. A vulvai lo. Zeicah ngai? Ka biakmi Pathian he zei bantuk hmun, zei bantuk caan, zei bantuk dirhmun zong in a bakam tlinter khotu Pathian si te. Bawipa suba cu ko seh. Zei bantuk hmun, zei bantuk caan, zei bantuk dirhmun zong in a bakam tlinter khotu si te. Shadrach, Meshach, Abednego zong cu i chen u. An ti aw. Miphun dang pawl cu sa an ti, mitsur an ti, ermi an ti, thlathum hlun an, thlaruk hlun an ti. An thuat nain Shadrach, Meshach, Abednego nih cun an i thawh i kannih cu einak dinnak menmen in kan Pathian kan thurhhnawmhter lai lo. Hallelujah! Tisik an hna te lawng kan peu ti. Tisik an hna te lawng an ei i rikhiahmi caan a dih tikah sa thawthaw, buh thawthaw, zu thawthaw a dingmi nak chan Pathian ṭih tisik an hna eimi nih an tisa ai dawh deuh. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Ka duan na Bawipa ṭha tuk tuk ko. Malaysia cun salong te nan vai hi Laitlang kha ruat Laitlang. Ha? Bualpeng nan um lio khan lulpulung na um lio ah Banawh tlang na um lio ah hmunhal na um lio ah thlakata sawi sa na ei kho. Sikalo tisik an hna rumro. Laimi kan rawl te nai kan thi lo hmanh kan van tha. Bawipa nih hei kan dawt ning. Mah cun kan va ṭhawn ning thingkung ma ngawngawng kan hau khawh. Kan ken meng som li meng som nga kan kal kho. Zeicah sa le bu a si lo. Bawipa nih a dawtmi hna a fale cu a zei paoh ah khan thluachuah pek. Bawipa sungah cu ko seh. Cu tikah cun Shadrach, Meshach, Abednego cu an thim hna. An thim hna i Babylon siangpahrang pa hmai cu an chuahpi hna. An chuahpi hna i ngai law eh nan fale te kha ṭap pah ve ko hna seh. Ngakchia cu ṭah cu kan thiam cu vun king. Maka nu cun king taktak ko le cu. An fale ṭap mi to ngam ka ti ngam. Zeitin na king cun zeitin a ngam kho lai. Kan ngakchia lio kan nu le an va hru ve ning he. Kan hei vak i inn ṭin kan thei ti lo kan va ṭin ra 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 tu mana ṭin nangmah tuknak fung kha ra put pa ne kiti kan zei deh bawi kan i put lai. Mi ko lai nu cu. Mi do siang kai u ka ti hna nan duh lo cu. Kha kha ka Ana chuak e. Ngai hmanh ka fale ngai. Shadrach, Meshach, Abednego hi an min taktak a si lo. Israel mi nih hin min an i sak tikah ngai hmanh Jehovah timi chuan khan in pa paohpaoh min an i sak dih. Sual lo ngai te min sak dih. Cu Jehovah timi min chuan khan in min an i sakmi cu Ananai, Mishael, Azariah ti si. Anmah Judah min cun Ananai, Mishael, Azariah ti si. Kanmah Laimi zong hi mu min kan i sak tikah kan sining bak kha sak si. Kan sining bak kha sak si. Sifak nih a sifahnak, rethei nih an retheihnak, chuncung khi chiatau timi an tam bik. An phun ah chiatau an tam ngai. Kan nih cu sifak kan te kan si, chiatau te kan si, chiatau. An i zahpi lo. Hmunphiak an i sak. Kan nih cu santlai lo te kan si, mi sinum te kan si, hmunphiak kan si, hmunphiak. Paam nawn. Kan nih cu santlai lo kan si, a har peng mi ka paam nawn. Kan sining bak kha kan i sak. Atu cu sining nan i sak ti lo, thiamnak nan i sak. Leiba sai kurang khat a ngeimi hmanh nih sui tin tlem na hei ti ca. Na ning hmanh sak lo. Leiba tin tlem te sak. Sialal lo na hi. Circik lu man tan la lo cu sa cu kap be la lo cu. Siala ka fapa min te hi vun sak zakap ai te le cha. Sa pa ma kap bala zakap. Eh nu pawl eh ka far fanu te ka ngai le hla min te rak sak solo cu chim hlah hlacang au man a aw lai mi nih zaitin rem ai te le Ma ka ka uar lo tak mi cu Laimi cu min kan i sak pa Bible min ten hei te Jacob, Benjamin, Joseph, David, Johan, Peter, Matthai, Abraham kan i sak i zutama lo. Kan min zong khi ana ding so. Palewa kan um lio hin ko hawikom pa he Thang Lian an ti le Palewa cun zu kan ding tuk cu mu. Nai ngan do ti thong ba se timi kha Mathai chung kha an tial le suppose an chuah cu yo pung ah ma cu a pa nih khan hei cawk le amah Thang Lian cu a va hruk le hika pin nai ngan do ti thong ba se Bawipa ram dir cang seh timi a ram kau cang seh timi aa ṭial bu pi khan bungsai a zuri. Kan hruk mi zong tuak tan pa cu. Ka chim duhmi cu Ananai Mishael Azaria kha kha ngai cang. Babylon siangpahrang pa nih nannih cu ka rian nan ṭuan cang lai caah Judah min in ka rian ṭuan kho lo caah nan min kan thanh hna lai Shadrach, Meshach, Abednego tiah a thlen min a si. An min a thlen na an buai bak lo. Min thlen ruang kan thi lo. An sal bek cu kan thleng ko hna sen ti. An buai bak lo. Shadrach, Meshach, Abednego an buai lo. Khaldi ca nan cawng lai an ti rih. Shadrach le Meshach le Abednego nih eh an sal pek cu kan cawn ko lai tete an cawn. An buai lo. Nan nih pawl he Boda bata phungki thlacamnak pali khi nan cawng lai kan ti na salo. Sanda kan piah lai. Duh a yi ti kha kan aw nih khan pei hoi lai duh a ze duh a ze kan ti ko lai. A zei ti ti nak si lo mu. Sina Shadrach Meshach Abednego cu an buai lo. Cu tikah Babylon mi hna nih an rawi hna i Babylon siangpahrang pa kha siangpahrang pa Israel mi an ṭhang tuk a kan tei lai cu cun milem ser milem ser law ramdang pathian ka hlaw law kanmah pathian milem hmai ah kun u a bia lomi paohpaoh mei phuah kan khang hna lai te order chuah cuticun Israel mi nih an pathian an hlawt ahcun kan sal an ṭuan peng lai kan tei peng hna lai an pathian ai lawmh i an pathian an i pehtlaih a kan tei lai an ti e ti milem bi cu sar bo Babylon saltang vialte na ngai u Babylon pathian mai a kun lo i ramdang pathian bia mi paoh mei phua pai na si lai an au chama bio an ti na Israel mi vialte an bok dih an biak dih Shadrach, Meshach, Abednego hmai ah an ra i kun u law bio an ti tikah Shadrach, Meshach, Abednego nih nan fiannak ding ka chim lai. Kan nu le kan pa le nih biaknak hrambunh in min an kan sak i kan buai nan kan thlen i kan buai lo. Kan biaknak he aa kaih kawh lomi Khaldi ca na kan cawnter kan buai lo. Sihmanhsehlaw kan Pathian hlawt in milem hmai kun cu a ngah lo. Nan duh le kan that u. Bawipa sungpa cu ko seh. A zi ci lo mi a buai hlah bual peng pawl. A zi ci mi tu kan thi ngam u. A zi ci bik mi cu thawng thakar tar se. Bawipa sungpa cu ko seh. Nan duh biakinn hi ka le zong ka hoi u. Nan duh ka le zong hoi u a zi ci lo. Kan nih Laimi cu kalaka yawng ruang hmanh kan buai. Nubu pawl meeting an tuah. Kalaka yawng ruang hmanh an nuar. Caan thiah lo ruang te nan va i nuarter. Kei cu caan ka thiah bal lo. An in thiah lo na van tha ko. Phungchim cu in thiah na so zei nan chim la. Pastor te nih chim ko hna seh. Mati ka ti tikah a tlang ho ben o Khrihfa upa la thawng chim thiam nan tor ko le cu. Chana zaran ca cun thawng chim thiah khi thiah na man pum lo hman an um lai. Cucaah ka chim duhmi cu zumtu nihin ah a zici lomi ah khan buai hlah usih. A biapi bakmi thawngtha karhternak zumhnak ca cun thi ngam bak. Bawipa sungah cu ko seh. Kan nih Laimi cu chi zawh funghreu chun funghreu kan i chut. A zici lomi ah ei bual fellowship i ka lungrawk tuk eh chat chairman hi hmun helh lawng te nan tlaih le a dang hi cu kan ting be lo hi ti tak. Adu mun zong ni tlai ko seh, adu mano thlang zong ni tlai ko seh, adu vom kua zong ni tlai ko seh. Pathian nih a hmanmi paoh nih kan tlai ko seh, tha ko lo maw? Mah tuk tak te hna kan buai cu. Cucaah kha kun u, kun hlah. Nan duh le kan that u, kan kun kho lo. Mah kha pasal ti cu mah kha si. Cu tikah siangpahrang pa ma siangpahrang pa na dawt tukmi Shadrach, Meshach, Abednego nih an bia duh lo. Na nawl ngai lo. Cucaah order na chuah cang caah meiphu paih hau. Zei ti awk dah ṭha ka fale cu paih ko nen hau a ti i Babylon pawl nih lawm tuk i Shadrach le Meshach le Abednego kan leirawi khawh cang na van ṭhat an ti thing kha ti zote letsarin pei un ti letsarin an paih ciammam i Shadrach Meshach Abednego cu meiphu cu viu an vun hlonh ciammam hna i a hlonh tu kha mei nih a liah hna an thi dih. Shadrach, Meshach, Abednego cu meiphu cungah hnangam em em in la nan show. Kha meikhu rim hmanh an nam lo. An sam fa fa ka kang lo. Babylon siangpahrang pa nih atu nai kha nan paimi hna kha pathum si lo maw si a hnu bik pa khi Pathian fapa muisam a lo te. Cahlun an Jesuh a langhnak tam tuk. Pathian fapa muisam a lo. Hi na biakmi khi Pathian taktak si. Chuah hna u. Bawipa sungah cu ko seh. Meiphu chung pei lai zongah Shadrach, Meshach, Abednego an hnangam, an thather lo, an thinphang lo. Kan nih cu COVID man ah leng kan chuak ngam lo. Unglain rawk kan vui. Atu anam vun ting ciam an ting ka ha aho man khual kan tlawng ngam lo. Bawipa thawng in kai din bal lo. Cucaah ralkap thinlung Bawipa ta si ti ka fiang tuk. Vuikhat na cu sangau nih an ka sawm. Ralzam pawl nih sangau ralzam cu Thantlang kan si. An inn vialte ut dih kang dih an ngaihchia tuk mah lio te sawm cu kan lawk ṭha lo ka ti. Ta ngen lei bang ka kal i ṭio ka pha i ṭio hlei khan kham. An phi dih cang i a kam te khin thir thir ling kha an tan i mah bak khan lu i var hlei bik ti bak khin var te ṭio hlei khi ti bak ka khang. Varal tiang a kam khin ti kan i thlai. Bawipa thawng ngah ko. Sangau ka pha ko. Ka chim duh mi cu ka chim duh. Bawipa nih a ka umpi ti aa theimi hna cu meiphu paih ding zongah an that an ra chia lo. An ther lo. Cucaah mu bual fellowship zong nan thinphang lo Khrihfa upa pawl. Nanmah nakin Pathian nih dawt deuh. Na fanu ca na thinphang hlah. Nang cu a kengtu le hringtu lawng si, a ngeitu Pathian um. Nangmah nakin na fanu na fapa kha Bawipa nih dawt deuh. Bawipa sungah cu seh. Na nupi ca na thinphang hlah. Na nupi nu kha Bawipa ta si. Nangmah nakin Bawipa nih dawt deuh. Na va kha na thinphang hlah. Nangmah nakin na va kha Bawipa nih dawt deuh. Cu Bawipa dawtnak ai fiangmi, Jesuh dawtnak a pemmi hna cu an hnangam. Bawipa sungah cu seh. Zei bantuk harnak an ton zong an hnangam. An hnangam. Zohhmanh, Babylon pawl an i palhnak cu Shadrach, Meshach, Abednego an fuat tuk hna caah thing le sarih an paihnak cu anmah thihnak ai cang. Cucu kan chim, mi fua hlah. Na fuat deuh lai, nangmah na tla deuh lai, na fuat mi nu kai deuh lai. Mi fuat tha ba tuk. Na fuat mi nu nih a thei lai lo i Bawipa thang tha ti la ka sa lai ti lio nang na fuat lai na zoh lai na sa kho ter. Mah le mah te na rem lo dum hlah. Mi rem lo le mi fuat le mi hna chuai nangmah to na ba cu. Na fuat mi pan nih zeihmanh thei lai lo. Ai nuam tuk lai. Tek lo mai nga kong pawl. Mi te na fuat hna hlau. Na fuat na cun zan khua khua na ruah deuh lai. Na hngel kho lai lo thaizing ah na arsik chuak lai. Kha ngai. Cucaah nena kha ka piangthar te i hlok len hlah. Kei cu thlarau mi ka si tiah i hlok len hlah. Ti cun na pianthar taktak cun Khrih chung na nunnak nih an ṭhawnter maw? Nangmah tein hal maw? Khrih chung na nunnak nih an ṭhawnter maw? Cite Jesuh nih a ka dawt a ka dawt cun cu Jesuh dawtnak nih cute na hna an ngamter maw? An dawtu Jesuh hi na thlarau lawnglawng daw lo, na taksa zong dawt chih. Zingzawl le zanrawl zong an tuakpiak chih. Na chiti dur le na cite thawl tiang a thei dihtu Jesuh. Na lucung samfa tiang a rel dihtu Jesuh nih a mit laifang bantuk an venmi na si tikah hin na hna ngam maw? Hallelujah! Hallelujah! Na hna an ngamter maw? Ka dawtmi Bawipa cu maw zumhtlak tein aa tlaihmi hna a deuh bal lo i a tlai bal lomi Pathian si. A herh lio caan te a herh ning in rian a ṭuantu Pathian si. Bawipa sungah cawk seh. Thaizing zan ah ka pe lai thai tang kha. Tuzan cu nazi pahra nazi pakhat sun za ko ti nan ngupa nik cang nu pawl. Mah ca khan taktak ngai le cun Malaysia cu inn ah cun um u law atu nazi pahra se mi kong ceih man nan thok rih lai lo. Sida sida za ko chang seh law thaizing ah ka peh te lai i kha thaizing cu nawl ngei nun thluachuah kan i kan i ham na lai. Andrew zultu mitar bik cu amah kuta in thawngṭha phuang ko la man selaw mi kha sawm in Jesuh tonter. Cucaah kan pawngkam pakhat cio kan sawm hna lai. Bawipa sungah cu seh nawl ngei nun thluachuah kan pawngkam pakhat cio kan sawm hna lai. Bawipa ram ca kan i tel dih lai. Cun na ih lai te ah thlacam hi a tawi le sau ah Bawipa buai lo. Hi crusade ca thla va cam. Mi ti a toihmi cu amah zong toih si ve lai. Mi nih ka cungah tuah na seh ti na duhmi kha nangmah nih va tuah ve. Cucaah mi caah thla va cam. Tuzan ah thlacam bu tein a min chalh bak in thlacamnak na sawm lai. Hallelujah. Thaizing pum lai na ka bak na sawm lai. Tutan ah Jesuh i tong hna usih. Jesuh nih zeitluk dah a kan dawt ti kha thei. Cucaah ka fale na din lio kha Jesuh nih an dawt. Pum lo pin um cuahmah lio zong kha Jesuh nih an dawt. Ngai hmanh, ngai hmanh, ngai hmanh. Hi bia te ka chim na ka donghter lai. Na din ruangah an dawt i thla na cam ruangah an dawt i na pek ruangah an dawt ahcun na pek ti lo tik le thla na cam ti lo tikah an daw lo kho men. Asinain tu cu thla na cam lo lio, na sual cuahmah lio, na rit cuahmah lio zongah an dawt caah Jesuh dawtnak a thleng khotu thil um ti lo. Bawipa sungpa co seh. Hallelujah. Ka nawl lai. Na din ruangah, na fel ruangah, na pek ruangah, thla na cam ruangah Jesuh nih an dawt a si cun thla na cam ti lo, na fel ti lo, zu na din ruangah khan dawt loin aa thleng kho. Sinain tu cu na din na fel na ṭhat ruang si lo, na din liopi le na sual liopi le na palh liopi zongah Jesuh nih an dawt caah Jesuh dawtnak a thleng khotu vawleicung thil um ti lo. Bawipa nih an dawt zungzal. Bawipa sungah cu seh. Bawipa nih an dawt. A mit laifang bantuk an ven ko. Ani cu zu ding va thi ko seh ti lo. Ne na vih kha philh hlah. Keimah muisam in sermi minung a ting leng zeitindah ka zoh sawh khawh hna lai. A ti bantukin misual cung zongah a mit a chiatu Jesuh nih kan veng selaw thaizan ah thawngṭha biatak chungah kan i tong ṭhan hna lai ti kha kan chim khawh selaw kan dihlak te ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak seh. Kan zapi te kan dir lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Tuzan caan ah thinlung nih a duhmi ram le taksa nih a hiarmi ram vialte kha kaltak in na biakinn tlang thiang ah nangmah mithmai an kawl i nangmah sunparnak an pe thangṭhat hlah sa i thawngṭha biatak ai hrawmtu Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin a dong bal lomi Pa Pathian a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak le Thiang Thlarau umpi lamhruai fimchimh cawnpiaknak thluachuah cu atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Kai lawm.